J'ai choisi ce passage parce que c'est un livre d'homme et c'est le seul personnage féminin qui erre comme ça. C'est une errante, le personnage féminin, mais elle représente aussi, par son corps, par sa danse, tout le peuple des Tziganes. L'idée de cette grande fête enchantait le campement. Mais c'est derrière le feu qu'elle est apparue, comme née de lui, dans une robe de dentelle rouge qui ombrait ses épaules et laissait deviner la naissance de ses seins. Peau foncée, cheveux de feuilles brûlés jusqu'aux reins, yeux pareils à des tisons, le feu s'y reflétait. Je ne sais pas pourquoi j'ai regardé mon frère. J'ai regardé la fiancée et mon frère. Elle le regardait lui. J'ai entendu son souffle s'accélérer. Son visage s'est tendu en fixant son jumeau. Elle a bougé, elle s'est avancée, et chaque mouvement ondulant de son corps était un appel. Mais c'est pourtant elle qui était hypnotisée. Elle se dirigeait vers lui comme si plus personne d'autre n'existait. Se détachant de son fiancé, restée sur place, l'abandonnant sans un geste. Elle avançait vers les Hébreux comme aimantée. Chagalet Pitié réagit la première. « Bienvenue, ma fille », l'obligeant ainsi à changer de direction. La fiancée s'est inclinée devant Chaga. On voyait qu'il lui tardait de reprendre sa route, mais « Danse pour nous, ma belle ». C'était une obligation et elle ne s'y trompa pas. Elle a fermé les yeux indolemment, immobile. Quelques longues secondes, immobile. Elle s'est renversée à nouveau immobile, main au-dessus de la tête, menton levé, poitrine en avant, rein cambré, temps suspendu pour nous. D'un balancement de hanches, d'un mouvement impérieux du menton, elle a demandé la musique. Quand la guitare a résonné, elle a laissé résonner. Yeux fermés, menton toujours levé dans une tension extrême du corps. Ligne pure, taille et cou arqués, cheveux frisés dénoués, pieds tendus, elle a frappé. Elle a frappé le sol, bras en couronne, paume vers le ciel, et le rythme s'est accéléré, scandé par la guitare de Tchorklo. De ses claquements de mains, de ses claquements de doigts, de ses claquements de talons, jupe relevée sur ses jambes, sur ses pieds. Claquement de mains, elle était la joie, claquement de doigts, bouche entr'ouverte, elle était le désir. Dressée, jupe envolée, pieds vivants seuls, instruments eux-mêmes, talons frappant une cascade de sons qui s'emparait de chacun de nous. Nous oscillions autour du feu, fascinés. Bras en amphore, enveloppés de dentelles, de musique, de feu, elle tournoyait dans les ailes de sa robe, triomphante. Épaules soudain voûtées, recroquevillées, elle devenait la souffrance. Ses mains cachant son visage, elle était éteinte, brisée. Et elle renaissait d'un reflet du feu sur l'étoffe de sa robe. En pleine lumière, bras ouverts, elle était l'amour. Elle éteignait son regard, le feu s'obscurcissait, gagnait la pénombre, et la mort nous guettait. La sueur coulait sur son visage, sur sa bouche, mordue au sang, lèvres devenues rouges. La fièvre battait autour du feu. Elle incarnait notre musique ardente, éclatante de soleil, de sens, de vie, de désespoir aussi. Elle pleurait notre détresse, des siècles de détresse, des siècles de persécution. Elle ouvrait notre tristesse cachée. Et ce corps, debout dans notre musique, était notre orgueil. Il était réponse à l'humiliation, au rejet, à l'incompréhension si souvent subie. Il était notre peuple, sublimé, métamorphosé enfin dans la ferveur de sa danse. Nous étions là, mais nous ne comptions pas. Nous étions pour elle voix, claquement de mains, claquement de langue, rythme pour sa danse, mais nous ne comptions pas. Chacun de ses gestes était pour lui. De l'autre côté du feu, le fiancé était de pierre. Parce que la voix de Tchorklo, cassée, tourmentée, a fendu la nuit, le souffle du vent le plus chaud. Les vagues d'une mer déchaînée se sont joints à ce corps d'orage, et sa passion nous a terrassés.